Við ætlum að leysa af verkefni 2a og hérna notum við þá multisim í það að Þetta verkefni prófur aðgengilegt fyrsta 11. En ég hérna gerir ráð fyrir að það sé auðvelt að opna multisim forritið og við hérna erum komin með það flestir í gang hérna núna. En hér erum við þá með tvö forrit sem við notum við að leysa þetta verkefni hérna í byrjun. Það er semst multisim og síðan annaðhvort EasySoft eða PicoSoft. En semst að við ræsum multisim og það segir hérna taktu fram logic converter og semst að tvísmella á hann. Logic converter, þetta er tæki sem að við getum fengið fram sannleikatöflu og rásir, einfalda rásir í þessu tæki og þessi logic converter, hann er tíunda tækið hérna ofanfrá hérna til hliðar á tækjastiku sem er lengst til hægri sem að liggur hérna lóðrétt og þá hérna teljum við niður tíunda tækið og þetta er eins og hann lítur út staðsettum hann einhvers staðar hérna ofarlega og við tvísmellum á hann þá opnast svona stærri gluggi og hér ætlum við að velja sem sagt fjóra dálka og þannig að þá kemur forritið þessi logic converter með eins og talningu í tíundakerfi fyrir eins og fjóra hérna bita og spennum við á A, B, C og D og þá sjáum við hérna vinstra megin það er talning upp í tugakerfi þannig að hér sjáum við að við förum alveg hérna upp í tölugildi 15 frá núlli. Þannig að þetta gefur okkur sem sagt 16 möguleika með núllinu ef við erum með fjögurra bita sannleikatöflu. Skoðum þá hvað við að gera í þessu verkefni. Það er að við eigum að útbúa sannleikatöflu í raunni eftir ákveðinni lýsingu og hér er útgangurinn, það sést ekki þarna, það er ekkert merkt hérna fyrir ofan þarna, þessi spurningaverki sem er hérna til hægri. Veit ég hvort ég get stækkað þetta, sjáu þetta nógu vel? Nei, ég get ekki stækkað þetta hér nema að fara í Magnifier, en ég held að þetta sleppi hjá okkur. Og hérna þá hérna til þess að breyta þessu þá hérna smellir maður bara á spurningamerki þá getur maður breytt þessu frá því að vera 0, 1 og síðan gefur x sem er táknað að don't care þannig að við bara ætlum að velja hérna 0 og 1 eftir því sem að lýsingin segir okkur að gera og hér er lýsingin að við erum með fjóra rofa. Þeir eru tengdir við ræsibúnaðar rafmótors. Þannig að mótorinn fari í gang ef tveir eða fleiri rofar eru virkir, sem sagt eru inni eða eru á. Já, það eigum við að gera. Við erum að skoða sannleikatöflu og athuga, sem sagt, við getum lítið á þetta hérna, bókstafi hérna, sem rofa. A, rofi, B, rofi, C, rofi og D, rofi. Og þegar við höfum svona fjóra rofa og þá eru þetta allir möguleikarnir sem við höfum til að hérna
skoða í hvaða stöðu þeir geta lent. Og við höfum sem sagt 16 möguleika með núlinu. Og tveir eða fleiri rofar eru virkir. Þá smellum við á hátt gildi hérna. Sem sagt settu útgang á sannleikatöflu þannig, sem sagt háan út þegar að tveir eða fleiri inngangar eru háir. Hvar er að fyrsta skipti hérna tveir inngangar sem eru háir? Og hvað? Þriðja. Já, það eru konum við byrjum að telja upp í tölgildi 3. Já. Þar eru sem sagt rofið C og rofið D með hátt gildi. En það kveikt á þeim tveimur. Ok. Þá skulið þið hérna fylla bara í þetta. Sjáum það er fyrst er bara 0. Og það er ekki fyrir að vera konir. Já. Fyrstu þrír möguleikarnir eru bara 0 og svo þurfum við bara að smella tvisvar sinnum þarna þar sem að spurningamerki var til þess að fá hátt gildi. Og í næsta skipti þá erum við með B. Þar erum við með hérna, tölugildi 4. Og þá erum við ekki með 2 rofa inni. Þegar næst í 5-unni þar erum við með 2 rofa. Þar erum við með hátt gildi út. Og næst líka, ekki satt. Þannig farið í gegnum þetta. Prófið þetta. Já. En kannski skoðum við fyrst hvað við að gera með þennan logic converter. Þeir eru búin að fara í gegnum þetta. Það sem við gerum næst, það að fá fram einfalda formúlu út frá sannleikatöflunni. Og þá smellum við á þriðja takkan hérna ofanfrá. Það svona að segja conversion 3. Það þessi conversion stendur fyrir ofan alla þessa takka hérna. Það eru 6 takkar hérna sem við getum valið að láta logic converter vinna. Sem sagt, við þurfum, við hérna smellum ekki á efsta takkan vegna þess að við myndum nota hann ef við værum með rás tengda hérna inn á þessa innganga A, B, C og D. Og þá gætum við fengið sannleikatöflu úr rásinni. En síðan ef við myndum smella hérna á takka númer 2 sem ég kalla þá conversion 2 að þá erum við að fá sem sagt nákvæmlega sem sagt allar stöðurnar þar sem að er hátt gildi á útgangi á sannleikatöflunni. Þá skrifar hann upp sem sagt A0, B0, C, D til dæmis fyrir fyrsta og næsta skipti myndan skrifa niður A0, B, C0, D sem sagt, já, A0, B, C0, D. Það myndi hann skrifa hérna niður. Ef ég prófa að gera það, það er ekki beðið með í verkefninu, þá sjáum við hérna, þá erum við með alla möguleikana sem er gefið. Og þetta er svolítið flókin rás, við erum ekki búin að einfalda þetta neitt. Og við sjáum kannski þá munin á því og sjáum hvað við græðum mikið á því með því að smella á, eins og ég byrð hérna, að smella á conversion 3, að þá einföldum við formúluna, hún styttist og þá þaralegandi myndi rásin verða miklu ódýrari líka. Smelli hérna á einföldunina og það sjáum hvað þetta verður miklu minna heldur en helmingurinn af upphaflegu
hérna formúlunni. Þannig að þá segir hérna að það er A og D eða A og C eða A og B eða B og D eða B og C eða C og D. Og þá myndum við sem sagt, skrifa sama sem Q1, sem sagt, ef við segjum að þetta yrði þá í stigariti til dæmis. En oft erum við að nota, við táknum oft útganginn með upsilon til dæmis en við getum notum það líka Q1. Þannig að nú það sem við gerum næst, það er að taka afrit af þessari formúlu, bara control copy og skellum minni hérna inn í aðliðin. Og það sem að við eyðum þetta út sviganum hérna og setjum þetta í staðinn. Já, hún vill ekki sjá. Setjum bara hérna inn formúluna, einfölduðu formúluna. Svona. Kannski að fá hennar að líta þetta hjá mér. Setjum þetta nokkuð betur svona. Þetta er það sem ég setið inn. Og síðan ætlum við að fá rás með grunnhliðum og setja það fyrir neðan hérna í bilið. Hvernig förum við að því? Við smellum hérna á conversion 5. Þá fáum við rás og staðsetjum hérna bara einhvers staðar hérna. Og ég misti eitthvað að þessu hvernig. Já, hvernig við förum að þessu? Þá smellir við bara á, þess að þau eru búin að fá einfaldaða rásina, þess að þau eru búin að smella á Simplify hérna, Conversion 3, þá hérna, ertu með þessa formúli hér og þá smellir við á næst neðsta, þess að þetta, Conversion 5 og þá færðu rásina. Þá hverfur þessi fleipi hérna eða hverfur sannleikatablan og þá kemur rás með grunnhliðum. Og það góða við þetta er að til þess að færa þetta inn í vörðskjalið þá þurfum við bara að merkja þetta sem sagt með því að blokka yfir þetta svona með músinni. Sagt, velja þetta allt saman eða velja alla rásina og segja bara copy með Ctrl-C hérna, Ctrl-C á öllu þessi hlið og setja þetta hérna í B-liðin og Ctrl-Waf þar og það fáum við alla rásina þar inn. Það gengur ekki í syndavélinni. Nei, þá þurfum við kannski að viss eða er ekki hægt að opna Word í syndavélinni. Já, það er líka allt í lagi að taka snipping tool eða snapshot af þessu eða hvað sem er með þarna. En það er hægt að fara hérna í view og taka í burtu hérna grid, skiljið þið. Þannig að þetta verður bara hvítur bakgrunnur. Þannig að þið losna við punktan á bakvið, skiljið þið. Nei, það er bara, myndin verður aðeins svona hreinni, skiljið þið. Nei, ég bara ef að þetta er bara möguleiki, sín ykkur möguleika á því, þá er þetta að fara í view hérna og fara í show grid eða ekki. Og af því að við fáum ekki punktana þegar við notum þessa aðferð bara að afrita rásina yfir. Bara svo að það sé komið fram líka hvernig við förum að því að fá alveg hreinan bakgrunn. Síðan er það rás með NAND hliðum og þá er það neðsti hérna, sko, af því að ég hef svo lítið pláss þá ætlum ég bara eyða rásinni hérna með grunnhljóðunum í burtu svona og fá fram rás með NAND hliðum. Býttu nú við,
Já, hann segir að sem sagt flöturinn sem ég er með sé of lítill. Ég segi bara allt í lagi. Þá hérna. Já. Þá kemur það út svona. Já, ok. Það er út fyrir hérna. En það var nóg pláss hérna megin. Jæja. Hvernig er það þurfið? Ég, sem sagt, ég valdi bara hérna neðsta þáttinn hérna í logi konverter, það sem sagt conversion 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 bara neðsta takkan hérna. Já. Og þá fekk ég rás með NAND hliðum, stendur hérna NAND. Já, en ég minna eins og til þess að já. Ertu með spurningamerki hérna í útgangunum? Já, það vera sama á hana. Já, já, það er bara það sama, sko. Já, settu þá bara útgangana eins og þeir voru. Það eru tveir rofar. Það er það segir um að vera nafn. Já. Er það að krefja þess að noti engungu nafn? Já. Er það ástæðan þegar hann er að pólera og nota nafn eins og neytun? Já, já. Það er hérna til þess að neytun hérna. Hér er við milli á þessu svæði hérna. Er það neytun líka á tíu, er það eins? Hérna er neytun. Ég höf bara eitthvað að það já. Boolean expression is empty. Já, akkurat. Þá þarftu í rauninni að smella fyrst á Simplify til þess að fá formúluna. Það er kallað Boolean Expression. Já, núna setið þið upp í píkur. Þú sætti nú? Já. En já, ég ætla að gera þetta aftur vegna þess að hérna, já, sjá. Þá get ég farið tilbaka með hérna til dæmis Ctrl Z eða hvað, jú, ég ætti að geta það. Og þá fer þetta út, þá fæ ég þessa mynd hérna og þá vel ég næsta og þá þarf ég að bara smella aðeins hérna lengra til hægri svo ég fái þá er nóg pláss fyrir þetta inn á já, hann fer bara já, svona þá ætti þetta, já, núna næ ég allri myndinni, sko ég get líka tekið þetta tæki út aðeins og sagt bara Ctrl A, þá vel ég alla íhlutina, ef ég sé það ekki alla hérna, þá vel ég alla íhlutina Ctrl A og svo bara Ctrl Copy og fer inn í vörðskjalið og lími rásina hérna niður. Þetta er sem sagt þá rás með NAND hliðum og síðan ætlum við að tekna upp sem sagt formúluna í A-lið í stigariti og þá er langt auðveldast fyrir okkur bara að opna Picosoft og vinna það þar þannig að hérna já, hérna er formúla hér er alltaf tveir rofar saman, svo er hliðtengt við sem sagt tveir rofar raðtengdir þetta ráðið þið vel við að gera. Sem sagt, þegar við erum búin að setja þessa formúlu upp í stigaristforritinu, þá hérna förum við í næsta lið hérna, það er að setja rásina upp í multisim og sem sagt, við ætlum að tengja upp þessi hlið. Við ætlum að leita að nothliði, nandliði, já, og þá hérna tengjum við þetta saman og tengjum upp í logic. Konverter, svona
Og það sem að við gerum þá hérna, það að já, við getum bara að hreinsa þetta allt saman burt, við loka þessu hérna, eða, já, við bara loka þessu hérna og tekið þessa rás eitt henni bara, svona. Já, þetta logic converter ennþá hjá mér, svona. Og nú þarf ég bara að finna þessa íhluti hérna, not, nand og tengja þetta svona upp. Og þá fer ég bara í það að sem sagt, það hægt að fara í raunni hvaða þátt hérna í þessari tækjastikku hér. Við getum sem sagt, ef við viljum fá sérstaklega CMOS rásir eða eitthvað slíkt, þá getum við smelt beint á þá staði hérna. En í rauninni skiptir ekki máli til að fara í leitina, þá getum við bara smelt einhvers staðar hérna, en ég ætla aðeins að prófa að smella hérna á CMOS. Og þá sjáum við byrjum hérna á 4000 rásunum. En við notum ekkit neina sérstaka rás hérna, þið sjáðu það ýmist fyrir 10 volt, 15 volt eða svoleiðis heldur, þá förum við bara í almenna rás, svona virtual rás og eða hlið, finnum bara virtual hlið og smellum þá hérna á search og skrifum þar inn í færum, við þurfum að færa bendirinn hérna í næstu línu fyrir ofan í component og skrifum þar not til dæmis og smellum svo á search. Þá kemur fram hérna not, segjum ok á það, þá fáum við fram þennan sem sagt lista hér og hér erum við með not. Og þetta ekki þá tengt neinum, sem sagt, neinu sérstöku númeri. Það til alls konar númer á bakvið, svo sagt, ISI-rási sem eru með not hliðum. Það gerum við kannski seinna þegar við tengjum eitthvað saman. Segjum ok á þetta, þá fæ ég bara hlið hérna og smelli hérna niður og með NAND þá gerum við alveg sama. Ég smelli hérna á search og þá fæ ég bara alveg hreint borð hérna og ég segi hérna NAND og smelli á search. Og þá vel ég hérna tveggja innganga NAND, segi ok á það, fæ ég hérna fram, segi aftur ok hér og fæ hérna NAND hlið og svo seti þetta upp eins og ég vil hafa þetta eða get líka tekið afritað þessu og í rauninni skiptir ekki máli í hvaða röð ég seti þetta hérna og svo bara close þegar ég kom með öll hliðin og svo bara tengja þetta við Logic Converter. Það næsta skref og þá hérna förum með bendilinn nálægt endanum á sem sagt inngangi hérna og þá fáum við punkt og svo ítum við með vinstri takanum og tengjum það, þá draugum það til, tengjum upp í Logic Converter og við smellum þá hérna inn þegar við sjáum að við erum konið nálagt punkti hérna, rauðum punkti. Getur verið að ég geti stækka þetta aðeins upp hérna, já, ég get það svona til þess að tengja þetta upp. Síðan erum við með hérna, tengingu út í nandliði hérna. Þess að við erum með einhverja rás sem við ætlum að teikna upp hérna í forritinu og við ætlum að sjá hvort við getum einfaldað hana. Nei, hér kemur svo neðri inngangurinn á þessu nandliðið og hann kemur inn á sem sagt, já, líklega er þetta, ef ég tvísmeldið á Logic Converter þá sé ég, já, ég er ekki búinn að hreinsa út úr þessu hérna. Það hefði verið betra að taka bara alveg nýtt. Jæja, ok. Ég hérna,
með því að velja þetta hérna, nei, ég fæ þetta út. Jæja, ég þarf bara að hreinsa út úr þessu, en ég þarf í raunin ekki að gera það. Ég smelli bara hérna á hérna konversjón 5 á eftir, þá fæ ég þetta bara allt saman upp eðlilega. En hérna, þá er bara næsta, það er að tengja hérna áfram. Ok. Og saman útganginn á randliðinu inn á innganginn hér. Og síðan eru þetta hérna A, B, væntanlega C og D hérna. Svona. Og svo fær ég með þennan útgang hérna sem að er útgangur á rásinni, hann kemur hérna á útganginn, eða sem sagt þarna fæ ég sagt, inn á tækið, þetta heitir rauninni out hérna, það er hérna mert sem sagt out, það er rauninni það er útgangur á rásinni sem kemur hérna inn. Og þannig að núna ætli ég að fá rás með grunnhliðum út frá þessari rás hérna sem er með já, einu grunnhliði hérna með notthliði og en tveimur, eða með þremur nandhliðum. Og þá ætli ég að fá bara hrein grunnhlið hérna með forritunum. Þá smelli ég hérna á konversjón 5 hérna næst neðsta. Og já, býtu nú við, ég var ekki búinn að nei, núna, þetta má ég ekki gera vegna sem ég hef með gamla verkefni þetta fyrir aftan. Ég smelli bara hérna niður og ítá Ctrl Z hérna, þá fer þetta aftur. Þannig að ég þarf að byrja á öðru hérna af því ég er með gömlu sannleikutöfluna. Ég þarf að fara hérna og ég þarf að fá hérna efsta sannleikutöflu út frá rásinni. Það er það sem ég verið að gera. Þá fá ég allt öðruvísi hérna útgangana. Og til þess að fá rás með grunnhliðum þá verð ég eiginlega að fá hérna líka hérna formúluna. Það segir hérna líka. Smeltu fyrst á konversjón 1 síðan á konversjón 3 þá erum við búin að einfalda formúluna. Þá fá ég A not B eða C D, sem sagt plusin er eða og C sinni D. Þetta er rásin sem ég þarf að fá til þess að geta smelt á konversjón 5. Þá fæ ég grunnhlið. Það er náttúrulega miklu minni rás. Þetta er aðeins neðar, nei, æ, ok. Ég fæ þetta hér og þetta er rásin með grunnhliðum. Ég get tekið hana bara í kopi og beint hérna fyrir já, ég átti eftir að já, ég gleymdi að fá formúluna hérna, fyrst. Formúluna eftir að koma hérna. Það er næsta skref, sko. Þú sjá. Ég ætla að fá formúluna, hún er hérna. Kópera hana yfir í svari sem á að koma hér, formúla. Svona. Hérna á að setja formúluna. Svona, ætla að merkja þetta, hérna, setjum formúluna inn og síðan setjum við rásinu með grunnhliðum hérna fyrir neðan. Og já, það er hérna, bara loka þess aðeins, svona, já, þetta er allt valið hérna, copy, og setjum það hérna undir, bjeliðin. Það er kannski hérna í miðina og síðan ætlum við að fá rás með nandhliðum. Og í rauninni þá er þetta hérna nandhlið, það er kannski það eina sem að breytist, get ég trúað. Þá fæ ég aftur þetta hérna, tvísmellið hér og fæ hérna rás með nandhliðum. Og þá lítur þetta allt svona. Ok. Þá er þetta alveg eins rás nema að not er grunnhlið. En ef ég nota
AC-rás með fjórum hliðum, þá hef ég hérna fjögur hlið og þá get ég nota eina AC-rás til að tengja upp þessa rás hérna. Svona, já, ég færi það aðeins til. Já, þannig að náði þessu, copy og hér. Já. Og síðan á að hérna tekna stigarit samkvæmt formúlu í A sem endar á Q1, útgangurinn að þá Q1 og setja upp í hérna PC sem sagt í tölvunni og prófa og setja mynd af stigaritinu hérna fyrir neðan. Og ég átti eftir að gera hitt stigariti líka, þannig að ég ætla að klára það frá núna bara snöggvast. Það var þessi liður hérna D. Ég átti eftir að setja það inn. Þannig að þá náum við bara og opnum hérna Picosoft 3 og setjum inn formúluna eins og var. Sjá. Svona og hérna höfum við já, hérna var formúlan. Setjum það upp. Þá getið merkt hérna alla inngangana með A og síðan þetta á B. Já, það er svo skemmtilega að hafa þetta svona merkt, sko. Já, og það er maður að verða á einhverjum. Já, þetta getur haft áhrif á einhverjum, já, já. Já, þá er ég komið sér satt með A, D, A, C, A, B. Síðan er það B, D. Og síðan er ég með B og C. Nei, er þetta ekki það sem er í fyrsta liðinu? Jú, ég átti eftir að gera það. Til þess að hafa með á upptökunni. Já, já. Og síðan var það C og D. Það er bara að nota forritið einu sinni fyrir báða þessa liði og þá er ég komin með útganginn hérna og ég get prófað þetta og þá get ég sett hitt fyrir neðan ef ég sett inn sem sagt A og D þá kemur útgangurinn á, þá sjáum við þetta virkar allt saman, allt í góðu lagi. Ég hérna ætla að setja þá formúluna fyrir lið hérna D, setjum formúluna í stigarit hérna, sjá, hér erum við með lið D, tekna stigarit eftir formúlu í A hérna, já þetta er formúlan, A með neitun, hvernig fer ég að því, þetta er ekki svo flókið. Þá sjáum við hérna bara neitaður inngangur. Gerðu það svoleiðis. Og þá er það í einn. Það er A.
Og svo hef ég B hérna. Það þá ég tveir. Það B. Þá ég búinn að merkja það hérna. Og síðan kemur eða C. Og sinnum svo raðtenging D. Og þá þá hliðtengi ég hérna fyrir neðan. C sem eingöngu 3. Í 3 og raðtengi D sem í 4 og svo hliðtengi þetta saman út af plusnum og útgangurinn hérna að því ég setta á inn í sama stigarit að þá má ég ekki setja Q1 aftur hérna ég þarf að setja Q2 en já Og þá get ég prófað þetta, sjá hvernig þetta virkar allt saman. Neðri rásinn virkar þá þannig að ég þarf bara að setja inn B, þá verður útgangurinn virkur. Skoðum það. Já, býtum við, ég ætla að hérna, aðeins að laga hérna rofana hjá mér. Hafa alla af á. Alla svona, hérna, merta lengst hérna til hægri. Ok. Þá geti ég ráðið hvort það hátt gildi eða lágt gildi. Og þá set ég bara í gang og prófa þetta. Ef ég set B inn, þá verður það virkur. Eða ef ég set inn C og D, sem 3 og 4, þá verður útgangur líka virkur. Og þannig að þetta virkar allt saman. Og set ég hérna á pásu. Þetta bara að klára að leysa það sem ég átt að gera hérna í þessu hérna. Það bara taka mynd af þessu og setja á réttan stað í verkefnið. Þá hérna notaði ég snipping tool í það. Set þetta hérna. Það sem það á að vera. Delið hér. Og svo ég með fyrir hitt verkefnið. Já, það er hérna. Deliðurinn fyrir þetta. Þennan lið hérna eitt þrjú þá það hérna neðst ætli ég að setja mynd af þessu hér styrriti komið, deliðin hérna og þá að næsta mál það að setja upp hina rásina þá nota ég í það logic converter og það eiginlega bara best að byrja alveg á hreinu borði svo að hérna ég sé með ekkert gamalt inn í logic converter þannig að núna þá ætla ég að nota hann tek hann hérna fram logic converter tíundatækið ofanfrá hérna og ég ætla að setja upp þessa rás hérna ég komin með allt hér nei, það vantaði neytunlega hérna ok þetta rásinn Svona Ok Þá næ ég í not eins og ég gerði áðan og ég fer ég hérna í search og skrifa í component línuna not og ok á það að byggja upp rásina og síðan með nandlið já, það eru fleiri nottlið
Það eru þrjú, það eru fjögur nótlið. Ok, maður getur líka bara tekið hlið hérna og kópirað allt í lagi. Síðan aftur search hérna, nand. Það tekið einganga, ok. Ok. Hvað þau mörg? Þau eru þrjú. Þá segir ég hérna close og þá að tengi brásina. Svona. Þetta koma hjá mér. Það bara fara rétt hérna, hérna A, tengist hérna í. Og B kemur hérna. Hérna. Og svo tengist þetta í nótlið hérna. Og aftur þetta hérna í nótlið. Útgangurinn kemur hérna í átt hérna og svo þetta hérna C og D hér sem á eftir að koma hérna yfir. Já, nú fer þetta svolítið yfir hérna þetta hlið, þannig að nótliður aðeins fyrir mér hérna, kemur að hérna megin. Svona, þessu smalt í lagi, gengur, þetta alveg að sama og þá þarf ég að fá sem sagt sannleikatöflu, nýja sannleikatöflu, þá smelli ég á efsta takna hérna og þá fæ ég nýja sannleikatöflu og það bara einum stað sem ég fæ háan út hérna, það hér. Ok, þannig að þetta verður einföld formúla. Smelli svo conversion 3 hérna að einfalda út frá sannleikatöflunni. Þá fæ ég A, not, B, C og D og þá set ég þessa formúli hér. Svona. Og síðan fæ ég rás með grunnhliðum eins og áðan út frá formúlunni. Sérna fæ þetta pinta fyrir neðan. Þetta þá grunnhliðin. Copy. Og síðan með nandhliðum. Takk þetta út meðan. Og svo með nandhliðum, já. Þá er ég svona aðeins í stærri kantinum. Hérna já. Já. Kopi. Þannig að svona get ég útbúið sem sagt rás með AC rás á prentplötu með þessum hliðum, með þessum nandhliðum. Og síðan ætlum við að teikna stigaritið og í hérna Picasoft forritinu og þá ger ég það hér. Það nýtt. Já, ég gæti líka. Gæti líka haft þetta hérna, þá þarf ég ekki að setja inn aftur hérna þess að bókstafina. Það setja ég hérna, hérna kemur A, en það með neitun,
Já, það var formúluna hérna. Svo höfum við B og C og allt við höfum við ekki meira pláss. Þá höfum við að hafa innri útgang hérna. M1 svo tengi hann áfram hérna fyrir neðan. Snert úr M1 og þá bæti ég við hérna síðasta inngang í fjögur sem D A0, B, C og D og þá getum við tengt út í útgang já, þetta verður þá Q3 af því ég kom með svo marga hérna í sama stegaritið síðast það með Q2 það með Q3 hérna og þetta stegarit setjum við svo hérna fyrir neðan tekna stegarit eftir formúlu í A endar á Q1 útgangi og setja hérna fyrir neðan þá það bara snipping tool og klárum það þá sýnist mér þetta að vera komið þetta verkefni svona